Jenda kami silih man kam lebe silih kami si kuta nari. Bujur kal ikataken kami man bandu, ingetndu denga pe kami, ya, silihndu. Jenda khusus man bebere kami, selamat ning kami bebere, selamat menempuh hidup baru. Mungkin kami pe langa bo tandaindu mamandu si lit kerina bas Pulau Batam enda. E maka erpengarapen kami, ntah i ja pagi kam tading, mulih kam pagi ku Batam enda, singgah kam pagi rumah kami. Bage pe ning kami man silih kami, cawir kam metua silih, sehat kam terus, ntah mulih gia pe pagi kam ku kuta, turikenndulah pagi si mehulina. Enda me gelarna arapen kami, man kam pe bebere kami, si langa njabuken bana, jumpa pagi atendu ngena bebere. E makana kami pe jenda mamandu, erpengarapen, gelahna pagi kam pe reh ku Batam enda, reh kalah kam pagi ku rumah kami. Enda me pengarapen kami bas kami mamandu. Bagem, bebere kami, i ja jenda kami nterem mamandu, pegancih-gancih kami ngerana. Ya, jadi lit jenda mamandu si banci memperjemahken ertina bahasa Toba. Jadi sada katata, labahku pintundu, babahku cakapndu. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate nang aka di parsaoranta, boi ita di bagasan nahipason satu tikki on. Boi ita mangulahon las ni roha, i ma di buru nami, bere nami. Jadi, au marga Ginting. Hula-hula molo di Toba. Tulang. Ala pemuli boru tulang. Jadi, man bandu bere-bere kami, Tarigan ras Sianturi, merih manuk niasuh, mbuah page nisuan. Jumpa anak diberu, jumpa anak dilaki. E ma tutu. Molo halak Batak didokkon tubuhan laklak, tubuh sikoru di Kota Purbatua. Tubuhan anak, tubuhan boru ma mu tu jolo ni on, donganmuna saur matua. E ma tutu. Jadi dison bo kami do ulos, sian tulangmuna, ulos na ganjang, ulos na apal, ulos si torop rambu. Ganjang ma umurmuna tu jolo ni ari on, godang pinompar, pinasa Tuhan di tonga-tonga ni keluargamuna. E ma tutu. Las dagingmuna tu jolo ni ari on, dung dipasahat hami ulos na hapal on. Jadi tersongon enda boi pasahat hami, sahata hami saluhutna amang boru, atik bia dong dope naing sipasahaton amang boru, pinasahat ma. Mauliate ma. Untuk Raja Kalimbubu kami semua. Ada saatnya pada hari-hari yang akan datang. Ya. Kami akan datang untuk menyembah dalam bahasa Batak. Tetapi walaupun nanti setelah selesai ulosnya disematkan, di situ kami menyalam kalimbubu kami semua. Tidak mengurangi rasa hormat kami. Doakanlah kami, borumu, semakin sehat dan banyak mata pencaharian, murah rezeki di hari yang akan datang, supaya kami semakin banyak untuk memberikan kepada hula-hula kami. Songon i ma dabuhu pasahat hami, raja ni hula-hula nami. Mauliate ma di hamu, amang boru.